Iya, saya berharap semuanya sudah segar. Und ich hoffe, ihr seid alle wieder. Semoga kebiasaan di Indonesia tidak dibawa. Und ich hoffe, dass die Gewohnheit aus Indonesien bringt ihr nicht hier. Karena habis makan pasti ngantuk. Denn in Indonesien, nachdem sie gegessen haben, Ja. sind sie wieder müde. Semoga di sini habis makan segar. Und ich hoffe, nachdem ihr gegessen habt, seid ihr dann wieder. Karena itulah yang Alkitabiah. Denn das ist ja. Karena waktu Elia lelah, Denn als Elia müde war, di dalam gua datang malaikat kasih dia makan. in der Hölle kam ein Engel und hat ihn dann gefüttert. Karena saking lelahnya dia tidur lagi. Und weil er so müde war, hat er dann wieder eingeschlafen. Dibangunkan lagi, disuruh makan lagi. Hat ein Engel ihn aufgeweckt und hat gesagt, er soll wieder essen. Dengan makanan itu dia bisa berjalan 40 hari 40 malam. Und mit dem Essen konnte er für 40 Tage und 40 Nächte laufen. Bukan tidur 40 hari 40 malam. Und nicht schlafen für 40 Nächte. Iya, jadi kita mau lanjutkan yang tadi tentang kitab Efesus. Von Epheser. Kita akan belajar arti definisi daripada pertumbuhan. Wir wollen jetzt lernen, was die Definition von Wachstum ist. Apa tandanya orang Kristen bertumbuh? Was ist das Zeichen, dass ein Christen wächst Menjadi dewasa? und erwachsen? Apa cuman pergi gereja? Ist es nur, dass er in die Kirche geht, Rajin baca firman? fleißig die Bibel liest, Mulai bisa melayani? kann dienen Atau yang lain? oder was anderes? Kita mau lihat sekarang. Wir wollen sehen. Iya, sekarang mulai ayat ke 13 kembali. Yang tadi sudah kita baca. Vers 13 weiter. Bis wir alle hingelangen zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes, zum vollendeten Mann, zum vollen Maß, der früh befestigt. Iya, ayat 14. Damit wir nicht mehr unmüdig sein und uns von jedem Wind einer Lehre bewegen und umhertreiben lassen durch trügerisches Spiel der Menschen, Yes. die uns arglich verführen. Sekarang lihat ayat 14. Sehen wir in Vers 40, Kedewasaan dibutuhkan erwachsen sein brauchen wir, supaya kita tidak lagi jadi anak-anak. damit wir nicht mehr klein bleiben. Kenapa kita tidak boleh tetap menjadi anak-anak? Wieso dürfen wir nicht klein bleiben? Karena Alkitab katakan Denn die Bibel sagt, hanya orang dewasa yang bisa membedakan nur Erwachsene können unterscheiden yang buruk ataupun yang jahat ataupun yang baik. zwischen Guten und Bösen und was Gutes. Anak-anak tidak bisa. Und Kinder können das sowas nicht. Jadi kita perlu dewasa. Deswegen müssen wir Nah, erwachsen sein. sekarang mengapa kita perlu dewasa? Und jetzt, wieso müssen wir erwachsen sein? Ya, kita ingat kalau waktu kita kecil kita ingin cepat dewasa. Wir erinnern uns daran, als wir noch klein waren, möchten wir sofort erwachsen werden. Rasanya tidak sabar untuk menjadi dewasa. Und wir sind so ungeduldig, um erwachsen zu werden. Dan sering kemudian sudah kita dewasa, kita tahu masa paling enak adalah masa kanak-kanak. Und nachdem wir erwachsen sind, wissen wir, dass die Kindheit ist die bessere Zeit. Waktu kecil kita tidak ada, masih kecil sudah khawatir masa depan, besok makan apa, dan lain-lain. Als wir noch Kind waren, haben wir die Sorge und die Angst nicht, was wir in Zukunft essen und das alles. Kalau kita lihat anak bayi tidur, tidak mengkerut di sininya. Und wenn wir sehen, wenn ein Baby schläft, hat er keine Falten im Stirn. Coba kita lihat orang tua tidur banyak mengkerut. Wenn wir sehen, die älteren Leute schlafen, dann haben die Falten im Stirn. Karena terlalu banyak kekhawatiran dan terlalu banyak pikiran. Denn die haben zu viele Sorgen, zu viele Gedanken. Anak kecil tidur, selesai tidur nyenyak. Kleine Kinder schlafen und fertig aus, die schlafen. Kita yang dewasa tidur tidak bisa nyenyak, pikiran terbawa. Waktu tidur pun masih berpikir. Und wir als Erwachsene können nicht so tief und gut schlafen. Auch wenn wir schlafen, müssen wir weiterdenken. Jadi sekarang kenapa perlu dewasa? Und deswegen, wieso müssen wir erwachsen sein? Kita lihat sekarang kata firman Tuhan. Lesen wir in Gottes Wort. Satu, supaya kita tidak diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran. Erstens, damit wir von jedem Wind eine Lehre nicht mehr unmütig sein und umhertreiben lassen. Pengajaran dikatakan seperti angin. Lehre würde hier verglichen mit dem Wind, Sifatnya seperti angin. wie ein Wind. Kalau kapal berlayar, Wenn ein Schiff segelt angin dari depan bertiup, und den Wind von vorne bläst, maka kapal akan semakin sulit maju. dann ist es schwieriger für den Schiff vorwärts zu kommen. Kalau angin dari belakang, Wenn der Wind von hinten kommt, kapal bisa lebih maju. dann kommt der Schiff vorwärts. Ada banyak pengajaran Es gibt viele Lehrer,
Seperti angin dari depan kapal membuat kapal itu sulit maju. Es wie der Wind, der von vorne kommt. Salah satunya adalah Eines davon ist, kesalahan gereja das ist die Fehler der tahun 300 im Jahr 300 Masehi, nach Christus. yaitu Nämlich, sebelum tahun 300, bevor Jahr 300 nach Christus, gereja tidak memisahkan antara orang yang kerja sekuler dengan orang yang kerja untuk gereja. die Kirche haben nicht getrennt zwischen die Leute, die in der geistlich dienen, sag ich mal. Tapi kemudian tahun 300 gereja memutuskan dipisahkan, yang mau jadi pekerja gereja, yang kerja dunia dipisah. Aber dann im Jahr 300 haben die das getrennt. Akibatnya Und dadurch ada golongan imam, ada golongan orang-orang awam. gibt es eine Gruppe von geistlichen Propheten und die nochmal weltliche Leute. Padahal sejak dari perjanjian lama, Obwohl seit dem Alten Testament, zaman Tuhan Yesus, während Jesus Christus, zaman Rasul Paulus, in der Zeit von den Aposteln, semua mereka punya pekerjaan, die haben alle Arbeit, tetapi juga melayani Tuhan. aber die dienen Gott auch. Tuhan Yesus adalah juga tukang kayu. Jesus war ja auch Zimmermann, Alkitab catat seperti itu, so hat die Bibel geschrieben. ya kan? Ada yang Alkitab catat anak tukang kayu, Die Bibel hat auch geschrieben, das ist ein Sohn des Zimmermanns. ada terjemahan mengatakan tukang kayu. Es gibt eine andere Übersetzung, der heißt, der ist Zimmermann. Dia punya pekerjaan. Der hat eine Arbeit. Abraham punya pekerjaan, Abraham hat auch eine Arbeit. memelihara kambing domba, Die müssen die Schafe und Ziege beschützen. tapi dia taat pada Tuhan. Aber der ist Gott gehorsam. Rasul Paulus membuat tenda, Apostel Paulus hat ein Zelt gebaut dan melayani. und hat auch gedient. Tapi kemudian gereja membuat Aber dann die Kirche macht yang melayani, yang bekerja. eine Trennung zwischen die dienen und die arbeiten. Dipisah. Wurde getrennt. Saudara bisa lihat kesalahannya? Könnt ihr den Fehler sehen? Kami punya data, Wir haben eine Datenbank. kirakan ada 20.000 suku bangsa di dunia, Es gibt ungefähr 20.000 Völker in dieser Welt dan hanya 10.000 yang sudah pernah mendengarkan Injil. und nur 10.000 haben von Evangelium was gehört. Dan itu sudah 2.000 tahun, Und das ist schon 2000 Jahre. kita baru bisa mengerjakan setengah pekerjaan. Wir können erst die Hälfte der Arbeit erledigen. Tuhan katakan, Und Gott sagte, aku akan datang ich werde kommen, kalau Injil sudah diberitakan kepada semua suku, semua bahasa, semua bangsa. wenn das Evangelium schon an jedem Volk, an jeder Sprache verkündigt worden. Saudara tahu, Wisst ihr das? dunia tidak ditentukan untuk kita hidup di sini selamanya, Die Welt ist nicht dafür bestimmt, dass wir hier für immer leben, tapi di surgalah kita ditentukan untuk hidup selamanya. aber im Himmel ist es der Ort, wo wir für immer leben. Nah, kita kembali ke Efesus. Kehren wir zurück zu Epheser. Mengapa perlu bertumbuh? Wieso brauchen wir dieses Wachstum? Kenapa tidak terus anak-anak? Wieso dürfen wir nicht Kinder bleiben? Ya, karena terlalu banyak angin pengajaran. Der ist zu viele Wind der Lehre. Ya, yang tadi angin dari depan Und wie vorhin, es gibt einen Wind von vorne, menghalangi perjalanan kapal rohani kita. der blockiert unser Weg, Ya, yang pertama tadi keputusan gereja untuk memisahkan antara orang sekuler dengan orang rohani. Der erste war die Entscheidung der Kirche, um zu trennen zwischen weltliche und geistliche Leute. Yang kedua, Und zweitens, pengajaran-pengajaran teologi-teologi yang salah. die falsche Lehre von Theologen. Salah satunya, Eins davon ist, sekali saudara selamat dan kita selamat, selamanya selamat, entah perbuatannya baik atau jahat. wenn ihr einmal gerettet wird, seid ihr für immer gerettet, egal was ihr danach getan habt. Sekitar 1,5 tahun lalu, Circa von einem di Amerika, in einem Stadt in Amerika ada satu orang jemaat gereja gibt ein Gemeindemitglied, masuk pergi satu diskotik die ist in eine Disco gegangen dan mengadakan pembunuhan massal di situ. und hat dann dort Massmord getan. Dia jemaat gereja. Der ist ein Kirchenmitglied. Kenapa dia mengadakan pembunuhan massal? Wieso hat er sowas gemacht? Karena gerejanya mengajarkan, Die Kirche hat nun gelehrt, sekali engkau selamat, selamanya selamat, terserah apa perbuatanmu.
Einmal ihr gerettet werden, seid ihr dann für immer gerettet, egal was ihr getan habt. Jadi, So. dia merasa membunuh tidak akan membuat dia dikirim Tuhan ke neraka. Dia tetap akan di surga. Deswegen hat er das Gefühl, wenn er tötet, dann macht er dafür keine Sünde. Er kommt trotzdem im Himmel. Jadi dia tidak rasa salah bunuh puluhan orang di bar itu. Also er fühlt sich auch nicht schuldig und er hat viele Leute umgebracht. Terlalu banyak pengajaran yang keliru di dalam kekristenan. Es gibt zu viele falsche Lehrer im Christentum. Saya dulu berasal dari gereja yang tidak mengizinkan wanita mengajar. Ich komme damals aus der Kirche, die verbieten, Frauen zu lehren. Padahal kalau saudara dan saya baca Alkitab, Obwohl ihr die Bibel liest, Paulus mengangkat Trifena, Trifosa untuk memimpin sidang. Paulus hat Trifena und Trifosa, Gericht zu leiten. Itu ada di Alkitab. Das steht so in der Bibel. Tapi gereja saya tidak pernah mengizinkan wanita mengajar. Aber meine Kirche hat damals, Kalau wanita berani naik mimbar, wenn die Frauen hier vorne stehen, langsung dikatakan Isabel. dann zeigen die, du bist Isabel. Saudara perhatikan, itu pengajaran yang salah. Seht ihr, das ist eine falsche Lehre. Jadi ada pengajaran yang membuat kita tidak bisa maju karena itu meniup kita untuk terus mundur. Deswegen gibt es Lehre, die uns verhindert, weiter vorwärts zu kommen, die uns immer von weit weg bläst. Wanita bukanlah orang kelas 2 di dalam gereja. Frauen sind ja nicht die Leute zweiter Klasse. Justru wanita adalah orang kelas 1 di dalam gereja. Denn Frauen sind so die erste Klasse in der Gemeinde. Saya mau buktikan. Ich werde es beweisen. Ketika Adam diciptakan, Als Adam geschaffen worden, Tuhan sudah ciptakan segala sesuatu. hat Gott alles andere schon. Tapi ketika Adam diciptakan, sudah lengkapkah dunia? Aber als Adam geschaffen wurde, ist die Welt schon komplett? Belum. Noch nicht. Tapi dia kenapa? Belum ada Hawa. Wieso? Weil Eva noch nicht gab. Tetapi sesudah ada Hawa, adakah kemudian Tuhan buat sesuatu yang lain lagi? Aber nachdem Gott Eva geschaffen hat, hat Gott dann was anderes noch gemacht? Tidak ada. Nichts. Berarti Das heißt, Tuhan menciptakan Adam, Gott hat Adam geschaffen. dia diciptakan di dunia yang tidak lengkap. Er wurde in einer noch nicht vollkommenen Welt geschaffen. Tapi ketika Tuhan menciptakan Hawa, Aber als Gott Eva geschaffen hat, tidak ada kekurangan apa-apa lagi sesudah itu. gibt es dann nicht mehr Mangelndes danach. Berarti Hawa menerima semuanya lengkap. Das heißt, Eva hat alles vollkommen empfangen. Sedangkan si Adam menerima dunia yang belum lengkap. Und Adam hat dann noch nicht vollkommene Welt bekommen. Dari sana saja kita tahu, Und davon wissen wir, wanita ada posisi yang khusus di hati Tuhan. Frauen haben eine besondere Position im Gottesherz. Bukti yang kedua, Zweiter Beweis. di firman Tuhan di Perjanjian Baru, Im Gottes Wort im Neuen Testament katakan, hai suami kasihi istrimu supaya doamu tidak terhalang. steht geschrieben, ihr Männer, ihr müsst eure Frauen lieben, sodass euer Gebet nicht verhindert wird. Tapi ketika firman Tuhan katakan, hai istri, tunduk kepada suamimu. Perhatikan, ketika dikatakan, hai istri, tunduk kepada suami, tidak ada kata supaya doamu tidak terhalang. Aber als sie sagen, ihr Ehefrauen, ihr müsst eurem Mann gehorchen, steht da nicht geschrieben, damit euer Gebet nicht verhindert wird. Pernah saudara perhatikan ayat itu sungguh-sungguh? Habt ihr diesen Vers schon wirklich genau gelesen? Kemudian sejarah di Alkitab juga mencatat, Und dann die Geschichte in der Bibel schreibt auch, ketika laki-laki menyerah, als die Männer aufgegeben haben, Tuhan memakai wanita. Gott hat die Frauen benutzt. Contohnya Deborah. Zum Beispiel Deborah. Ketika tidak berani pergi perang, Barak. Iya. Barak sich nicht traut, im Krieg zu gehen, Deborah yang memimpin. hat Deborah den Krieg geführt. Saudara bisa lihat, Könnt ihr das sehen? laki tidak ada satupun berani, perempuan yang jalan. Als die Männer sich nicht trauen, geht die Frau. Kita perhatikan lagi, zaman Esther. Sehen wir weiter in Esther. Apa yang terjadi? Was passiert war? Ketika bangsa Israel hampir dimusnahkan, Als die Israeliten fast vergessen, adakah Tuhan memakai seorang laki-laki untuk menyelamatkannya? hat Gott denn da einen Mann benutzt, um das Volk Israel zu erretten? Seorang perempuan. Eine Frau. Tetapi yang terjadi kemudian, Aber was passiert danach ist, wanita dibatasi di dalam pelayanan.
die Frau wurde begrenzt in ihrem Dienst. Dan itu pengajaran angin yang membuat gereja tidak bisa maju. Und das ist eine Lehre, Angin der pengajaran. die Kirche hindert, vorwärts zu kommen. Banyak cerita di Alkitab kalau saudara dan saya mau perhatikan Es gibt so viele Geschichten der Bibel, yang menempatkan wanita die Frauen setzen di posisi yang luar biasa. in einer unglaublichen Position. Tapi banyak gereja Aber viele Kirchen menaruh mereka sebagai orang-orang kelas 2. setzen die Frauen in die zweite Klasse. Bahkan melarang mereka berkhotbah, Die verbieten sogar die Frauen zu. melarang mereka mengajar Die verbieten die Frauen zu lernen, dengan tuduhan sebagai Isabel. mit dem Begründung bis der Isabel. Baik, kita lanjutkan. So, gehen wir weiter. Jadi lihat, karena terlalu banyak angin pengajaran. Denn es gibt zu viele falsche Lehre. Yang kedua, Und zweitens, ada angin dari belakang. es gibt einen Wind von hinten. Itu membuat mereka maju. Das macht sie vorwärts kommen. Seperti kapal kalau ditiup angin dari belakang, So wie ein Schiff, wenn ein Wind, den Wind von hinten mereka akan cepat maju. die werden schnell vorwärts gehen. Nah, banyak pengajaran Es gibt so viele Lehre, yang mendorong orang maju, die Menschen vorwärts bringen, tapi majunya salah. aber in falsche Richtung. Contohnya, Zum Beispiel pengajaran tentang kemakmuran, Lehre über teologi kemakmuran, teori kekayaan, kesuksesan, keberhasilan. über erfolgreich. Iya, contohnya, Zum Beispiel, sekarang saudara sudah jadi anak Tuhan, es seid ihr jetzt Christen, Gott, berarti kalau tahun ini saudara punya mobil, das heißt, wenn ihr in diesem Jahr ein Auto habt, tahun depan harus ganti mobil mewah. dann müsst ihr nächstes Jahr ein besseres Auto bekommen. Jadi seperti mendorong saudara maju. Also das, es sieht so aus, als ob die Lehrer ihr nach vorne Seperti maju, seperti berhasil. Druck, damit also ihr erfolgreich sein. Ya, contohnya lagi. Tahun ini saudara rumahnya kecil Dieses Jahr habt ihr nur ein kleines Haus. atau masih sewa. Oder ihr mietet nur das Haus. Nanti tahun depan harus punya rumah besar. Nächstes Jahr müsst ihr ein größeres Haus haben. Pengajaran yang mendorong orang bukan untuk hidup benar, Also das ist die Lehre, die Leute unterstützen, nicht richtig zu leben, tetapi hanya hidup kaya, makmur. sondern leben in Reichtum. Itu jenis-jenis pengajaran. Und das ist diese Lehre. Kemudian kalau kapal ada angin yang bertiup di sisi kiri dan sisi kanan, mengombang-ambingkan. Und dann bei einem Schiff kommt manchmal der Wind von links oder von der Seite, von links und rechts. Kita tujuannya ke surga, Unser Ziel ist der Himmel. tetapi mereka akan mendorong kita ke kiri dan ke kanan. Aber dieser Wind schiebt uns nach links und rechts. Kemana itu? Wohin denn? Kepada ketenaran, So, nama besar, jadi selebritis, rohani. Ya, kita akan lihat di sini. Terlalu banyak angin pengajaran. Es gibt zu viele Lehre. Ya, Firman Tuhan sudah jelaskan. Gottes Wort erklärt hier. Saya tidak tahu di Jerman ada berapa banyak sinode. Ich weiß nicht, wie viele Synode ihr habt. Di Indonesia ada 700 lebih. In Indonesien gibt es mehr als 700. 700 lebih. Mehr als 700. Dan saudara harus masuk ke dalam salah satu sinode itu. Und ihr müsst in einer von diesen Synoden. Kalau tidak, saudara akan dicap sesat. Wenn nicht, dann seid ihr. Jadi seperti saya harus bergabung ke salah satu sinode. So wie ich muss in einem Synode Tidak boleh ada gereja bebas, free free church. gehen. Es gibt keine freie Evangelist. Iya, jadi harus ada ikut sinode. Ihr müsst dann unter einem Dach kommen. Ya, saudara harus ikut satu sinode, gabung ke satu sinode. Da müsst ihr euch Nggak bisa buka gereja hanya daftar ke pemerintah. Ihr könnt nicht einfach eine Kirche aufmachen und an der Regierung. Itu tidak bisa. Das geht so nicht. Harus gabung Muss ke satu sinode. gemeinsam. Ya, dan yang terjadi Und was passiert? kalau saudara sudah gabung, Wenn ihr das, saudara dianggap sudah tidak sesat. dann diese Leute ist hier nicht mehr falsch. Kadang saya diundang oleh satu gereja, Eine Kirche lädt mich manchmal ein. maka mereka harus bertanya saya tamatan sekolah teologi mana. Da müssen die mich erstmal fragen, welcher Abschluss von Theologieschule ich bin. Kalau saya ke gereja itu tidak setuju dengan dari mana saya sekolah,
Wenn die Kirche damit nicht einverstanden ist, wo ich Ausbildung gemacht tidak setuju dengan teologinya, habe, nicht einverstanden mit der Theologie, maka mereka akan membatalkan mengundang saya. dann würde ich das einfach, die Einladung einfach absagen. Banyak sekolah teologi di Indonesia, Wir haben viele theologische Schulen in Indonesien, tetapi ajarannya berbeda-beda. aber die haben viele unterschiedliche Jadi Lehrer. Sinode A So, Synode A bisa anti semua orang yang lulusan sekolah teologi B. können gegen Leute, die einen Abschluss von Theologie B haben. Itu yang terjadi. Und das ist, was passiert. Karena tidak cocok teologinya. Denn die Lehrer gegen sich. Misalnya tentang ajaran predestinasi yang tadi, sekali selamat tetap selamat. Zum Beispiel diese Lehre, wenn du einmal errettet bist, dann bist du für immer errettet. Ya, jadi itu yang terjadi di sana, saya tidak tahu di sini. Und das ist, was dort passiert. Ich weiß nicht, was hier passiert. Jadi lihat, Aber hier sieht kenapa saudara dan saya perlu dewasa? wieso ihr erwachsen sein müssen, Supaya saudara dan saya bisa maju tanpa dihalangi oleh bermacam-macam pengajaran. damit ihr vorwärts kommen kann, ohne dass irgendwelche Lehrer ihr verhindert. Sesudah 2000 tahun, Nach 2000 Jahren, hanya sekitar 10.000 suku bangsa mendengar Injil. es gibt nur ca. 10.000 Stämme, die von Evangelium gehört haben. 10.000 lagi belum dengar. Die nächste, Apa kerjanya para hamba Tuhan? anderen 10.000 haben es noch nicht gehört. Was haben die Prediger denn gemacht? Ya, dan kita tidak pernah merasa salah. Und wir haben uns nicht schuldig gefühlt. Ya, kita merasa itu tugas orang lain. Wir fühlen immer, das ist ja eine andere Aufgabe. Baik, kita lanjutkan. Und hier lesen wir weiter. Ya. Terus yang kedua, Und zweitens, mengapa kita perlu dewasa? warum wir erwachsen sein müssen. Satu, supaya kita tidak seperti tadi oleh angin-angin pengajaran. Erstens, damit wir nicht umhertreiben lassen durch den Wind, jedem Wind der Lehre. Yang kedua, Und zweitens, oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan. durch trügerisches Spiel der Menschen, mit dem sie uns arglistig verführen. Sejarah membuktikan, Die Geschichte beweist, sejak Kaisar Konstantin bertobat, nachdem Kaiser Konstantin sich bekehrt hat ya, kemudian Ratu Helena bertobat, und Königin Helene hat sich auch bekehrt, ya, di kerajaan Romawi, in Königreich, römisches Königreich. agama dicampurkan dengan politik. Die haben Religion und Politik. Saya pernah ke kota Toulouse di Prancis, Ich war einmal in Toulouse in Frankreich dan saya baca sejarah kota itu. und ich habe die Geschichte der Stadt gelesen. Isinya adalah pembunuhan demi pembunuhan atas nama agama. Und darin steht nur bestimmt Mörder für Religion. Dari dua aliran gereja yang ada di situ. Von zwei Kirchen, die da in der Stadt waren. Kalau saudara baca sejarah di Inggris, Wenn ihr die Geschichte von England gelesen pada tahun 1700-an, im Jahr 1700, ketika para ibu-ibu berkumpul untuk berdoa, itu kegerakan terjadi di Inggris. als die Ehefrauen sich versammelt haben, um zu beten, gab es die Erweckung in England. Maka gereja Dadurch ist die größte Kirche in England, mulai mengadakan pembunuhan demi pembunuhan. haben Mord für Mord gemacht. Jadi orang-orang yang berkumpul di rumah-rumah Also Leute, die sich im Häuser versammelt haben, dibunuh, wurde getötet. dianggap sesat. Die wurde als Nanti cari di internet. Itu yang terjadi. Und das ist ja, was passiert ist. Selalu pembunuhan demi pembunuhan Mörder für Mörder atas nama kekristenan. im Namen Christentum. Dan yang dibunuh adalah Und die Leute, die ermordet worden sind, orang yang punya penafsiran dan teologi yang berbeda. Leute, die andere theologische Lehre haben. Baik, kita lihat sekarang. Gehen wir hier weiter. Kenapa perlu dewasa? Warum müssen wir erwachsen sein? Tuhan Yesus katakan. Herr Jesus sagt, Ya, firman bilang, sein Wort sagt, tuh cerdik seperti ular, ihr müsst klug sein wie der Schlange, tulus seperti merpati. aber rein im Herzen wie ein Taube. Tuhan tidak bilang, Gott hat nicht gesagt, tulus dulu baru cerdik. man muss ein reines Herzen haben und Tapi cerdik dulu baru tulus. wir klug sein, aber klug sein und dann reines Herzen haben. Sejarah membuktikan, Die Geschichte beweist, gereja die Kirche dipakai untuk politik. wurde für politische Zwecke benutzt. Gereja dipakai oleh raja-raja.
Kirche wurde für den König untuk kepentingan dirinya. ausgenutzt für seine Zwecke. Kita lihat lagi, kenapa kita perlu dewasa? Sehen wir hier, wieso müssen wir erwachsen sein? Supaya kita tidak menjadi sasaran, menjadi korban. Damit wir nicht ein Opfer sein werden. Saya tidak tahu kalau di Jerman. Ich weiß nicht, wie hier in Deutschland ist, Kalau di Indonesia, in Indonesien ist, zaman sekarang gampang menjadi kaya in diesem Zeit ist es einfach, reich zu werden lewat pelayanan rohani, durch geistliche Dienste, lewat firman. durch Gottes Wort. Saudara harus dewasa. Ihr müsst erwachsen sein. Kenapa harus dewasa? Wieso muss ihr erwachsen sein? Orang dewasa bisa membedakan baik dan buruk. Erwachsene können unterscheiden zwischen gut und schlecht. Di ayat yang lain Rasul Paulus katakan, In anderer Vers sagt der Apostel Paulus, ketika aku dewasa aku meninggalkan pikiran kanak-kanak. als ich erwachsen wurde, habe ich die kindliche Gedanken verlassen. Ketika saudara dan saya kanak-kanak, Als ihr noch Kind waren, saudara dan saya tidak bisa melihat kelemahan orang tua kita. könnt ihr die Schwäche unserer Eltern nicht sehen. Betul? Stimmt das? Tapi ketika kita mulai dewasa, Aber als wir erwachsen werden, kita bisa lihat, oh mama cerewet. wir können sehen, oh Mama ist ja Mama kurang hormat sama papa. oder Mama hat keinen Respekt vor Papa. Mama terlalu banyak ngatur. Mama regelt zu viel. Nah, kemudian kita lihat papa. Dann sehen wir Papa. Papa pelit. Oh, Papa ist ja geizig. Nah, kita bisa melihat kekurangannya. Wir können deren Schwäche. Tapi ketika kita anak kecil, Aber als wir noch keine Kinder waren, kita menganggap mereka sempurna. dann denken sie, dass sie perfekt sind. Dan itu yang terjadi. Und das ist ja Banyak orang Kristen yang baru bertobat, viele Christen, die masih Kristen anak-anak, noch ein kindlicher Christen menganggap semua pendeta sempurna. denken, dass alle Gottesdiener perfekt sind. Jadi apa kata pendeta mereka turuti? Das ist alles, was sie sagen, machen sie. Minta berapa mereka kasih? Wie viel sie auch verlangen, geben sie, Karena mereka kanak-kanak. weil die noch Kind sind. Mereka menganggap pendeta adalah oknum keempat daripada Tritunggal. Die behaupten, dass der Pfarrer ist der vierte Person von Dreieinigkeit. Jadi ada Allah Bapa, So, es gibt der Vater, Allah Anak, Gottes Sohn, Roh Kudus, Heilige Geist dan pendeta. und der Vater. Itu yang nomor 4. Das ist der vierte. Saudara, itu yang terjadi. Und das ist das passiert. Bertahun-tahun tugas saya adalah Jahrelang meine Aufgabe ist, menyembuhkan orang-orang yang sudah dimanipulasi. die Leute zu heilen, die manipuliert worden sind. Jemaat perlu didewasakan Gemeinde müssen erwachsen sein dengan cara durch kasih pengajaran yang sehat. eine wahrhaftige Lehre zu geben. Pengajaran yang sehat yang bagaimana? Wie denn wahrhaftige Lehre? Ada pengajaran Rasul, Es gibt eine apostolische ada pelayanan Nabi, Dienste der Propheten, ada pengajaran gembala, es gibt Lehre der Hirten, ada pengajaran penginjil. Lehre von Evangelisten. Semua harus ada. Die müssen alle da sein. Barulah jemaat bisa dewasa. Dann können die Gemeinde erwachsen werden. Banyak tempat Es gibt viele Orte, menutup schließen sowas ab. gereja mereka dari pembicara luar. Schließen seine Kirche ab von Außenprediger. Ataupun dari yang tidak sealiran dengan mereka. Oder von Leuten, die andere Lehre haben. Bagaimana jemaat bisa dewasa kalau hanya diajarkan satu pengajaran? Wie können denn eine Gemeinde erwachsen werden, wenn die nur von einer Lehre bestimmte Lehre gehört haben? Saudara dan saya waktu sekolah, Als ihr noch in der Schule seid, ada pelajaran sejarah, gibt es eine Geschichte, matematika, Mathematik. ada geografi, bermacam-macam diajarkan. Und viele wird euch so belehrt, Tidak hanya satu pelajaran. nicht nur einfach. Gereja juga harus begitu. So sollen die Kirche auch sein. Tapi supaya bisa manipulasi, Aber die Leute manipulieren zu können, supaya orang tidak tahu salahnya di mana, damit die Leute nicht wissen, wo es ein Fehler ist, jangan pernah izinkan mimbar diisi orang lain. lasst nie, dass der Pult hier von anderen benutzt werden. Karena kalau diisi orang lain, Wenn ein anderer kommt, mata jemaat akan melek bahwa mereka dibohongi selama ini. die Augen der Gemeinde werden geöffnet und sehen, dass der Pfarrer sie bislang betrogen haben. Kita lihat kembali di sini. Sehen wir hier weiter. Saya nggak tahu kalau di Jerman, Ich weiß nicht, wie hier tapi Deutschland ist, saya percaya keadaannya tidak seperti itu.
Aber ich glaube, dass der Zustand hier nicht so so wie in Karena ada perbedaan orang bangsa timur dengan bangsa Eropa. es gibt ja Unterschiede zwischen der europäischen und die Bangsa Eropa. Asiaten. Iya. Bedanya adalah Der Unterschied ist, bangsa timur terlalu berbau roh, die mistik. Asiaten sind eher mystisch veranlagt. Ya, jadi misalnya orang sakit. Also wenn zum Beispiel jemand krank ist, Nah, kalau orang Eropa, pergi dokter, periksa. die Europäer sagen, ja, ich gehe zum Arzt und lass dich untersuchen. Kalau kita di Indonesia, Und wir in Indonesien, yang orang Kristen, die Christen, saya diserang setan. der Teufel hat mich angegriffen. Setan ganggu saya, Der Teufel hat maka mich saya mulai sakit. angegriffen, sodass ich Ya, di sana bedanya. das ist da lag der Unterschied. Akibatnya, Und deswegen, orang Asia die Asiaten, selalu senang yang berbau roh. die mögen das, was nach Geist, Roh Kudus bicara, Roh Kudus, Roh Kudus, Roh Kudus. Mereka paling senang yang begitu. Die mögen das sehr. Mereka tidak pakai otak. Die benutzen eher Intelligenz. Ya. Sedangkan yang orang Eropa, Und die Europäer, kalau orang sakit, wenn jemand krank ist, periksa dokter. geht zum Arzt. Kalau tidak bisa ketemu penyakitnya, Wenn der Arzt seine Krankheit ini cuman psikologi saja. das ist ja nur Gedanken. Ya, mereka tidak percaya ada penyakit yang disebabkan oleh setan. Die glauben nicht, dass es eine Krankheit gibt, die vom Teufel verursacht wurde. Nah, kalau orang Asia semua penyakit dari setan. Die Asiaten denken, alle Krankheit kommen vom Teufel. Ya, kalau orang Eropa, Und die Europäer, semua penyakit karena mungkin lingkungan, karena kuman dan lain-lain. kommen vielleicht von der Umgebung, von Bakterien. Dua-dua tidak seimbang. Und diese zwei müssen Harus seimbang. Die müssen im Gleichgewicht haben. Kenapa? Wieso? Bisa penyakit memang karena bibit penyakit. Könnte ja sein, dass die Krankheit Alkitab mengakuinya. von unserem Ketika Paulus ada di Pulau Malta, Die Bibel erzählt ja, als Paulus auf Malta war, ada gubernur yang sakit disentri. gab es einen Gouverneur, der Dysenterie leidet. Alkitab mengakui ada penyakit disentri. Die Bibel schreibt, dass es eine Dysenterie gibt. Karena apa penyakit disentri? Woher kommt diese Krankheit? Setan, Teufel? amuba. Amoeba. Nah, ada bakteri. Bakteri. Maka jadi sakit, bukan setan. Und deswegen, dadurch ist der krank und nicht vom Teufel. Kalau orang Asia, Und Asiatisch, semua sakit setan. alle Krankheit kommt vom Teufel. Tengking, Muss es panggil pendeta, urapi minyak. wird es Frauen oder mit Ölfarben. Ada satu orang sakit kanker Es gibt jemanden, der di rahimnya. seinem Leib, Waktu diperiksa, ihrem Leib, baru stadium 1. als sie untersucht wurden, hat sie erst die erste Stadium erreicht. Teman gerejanya katakan, Ihre freundliche Entwicklung tidak usah dioperasi. sagte, lass Berdoa saja. betet, Berdoa saja. betet einfach. Akhirnya dia mati. Sie ist dann gestorben. Kenapa? Wieso? Kalau dia dioperasi, Wenn sie operiert stadium 1 dia selamat. erstes Stadium, sie wurde dann einfach getötet. Orang Asia beda. Asiaten, Yang masih pakai ilmu kedokteran, dia pakai iman. wir hier benutzen die medizinische Wissenschaft, aber die Dia pakai doa. benutzen ihr Glauben, die benutzen Gebet. Orang Eropa beda lagi. Europäer ist schon wieder Kalau yang masih pakai doa, die anderen, die Gebet dia benutzen, tidak percaya. die glauben nicht daran. Dia pakai otak terus. Die benutzen immer sein Gehirn. Ya, seperti orang kerasukan. So wie wenn, Dia katakan itu penyakit psikologi, kejiwaan. wenn jemand vom Teufel besessen ist, dann meint er ja, das ist ja psychologische Krankheit, das ist ja normal. Di pedalaman Kalimantan, Im tiefsten Kalimantan, berapa bulan lalu, vor ein paar Monaten, kami buat acara. wir haben eine Veranstaltung, Karena hampir setiap bulan kami ada di pedalaman. fast jeden Monat sind wir im tiefsten, Di KKR, di Kebaktian Kebangunan Rohani, in einer Erweckungsgottesdienst. ada satu keluarga membawa satu orang laki Wir haben eine Familie, yang Junge bringt, gila. der wahnsinnig ist. Dia sudah tidak mandi bertahun-tahun. Der hat jahrelang nicht geduscht. Saudara bisa bayangkan baunya, Wir können uns ja vorstellen, wie er riecht. ya.
Sementara saya khotbah, Und während ich predige, dia lihat terus begitu, dia gila. hat mich angestarrt Saya khotbah terus, und predige weiter. selesai, Fertig. teman saya tumpangi tangan. Ein Freund von mir hat seine Hand aufgelegt. Selesai ditumpangkan tangan, Und nachdem er seine Hand dia mulai menjadi lebih normal. fängt er an, normal zu werden. Kalau orang Kristen Eropa Und die Christen in Europa lihat orang gila, sehen so ein wahnsinnig kasih obat penenang supaya tidur, supaya tidak gila. Beruhigungsmittel, damit er schläft. Ya kan? Salah juga. Das ist ja auch wieder falsch. Iya. Saudara, jadi kita mau lihat di sini, kenapa perlu dewasa? Und hier sehen wir, wieso müssen wir erwachsen sein? Supaya saudara dan saya menjadi seimbang. Damit du und ich, damit wir Gleichgewicht. Tuhan itu selalu mengajarkan keseimbangan. Gott hat immer von Gleichgewicht gelehrt. Roh dan otak harus seimbang. Geist und Gehirn müssen im Gleichgewicht sein. Tidak hanya pakai otak, Ja, nicht nur, dass wir unsere Gedanken tidak sedikit-dikit roh. und nicht immer geistlich. Contohnya, Zum Beispiel. coba lihat kehidupan Daniel. Sehen wir Sadrak, Mesak, Abednego. Shadrach, Meshach und Abednego. Sebelum mereka bisa mengartikan mimpi, Bevor die Träume übersetzen können, mereka sekolah dulu. Mereka diajar ilmu pengetahuan, die lernen von Wissenschaft, ilmu pemerintahan. die Regierung, Sehingga waktu diuji, sodass als die getestet wurden, ditemukan mereka lebih cerdas 10 kali daripada orang lain. haben die Leute gefunden, dass die 10-mal kluger sind als die anderen. Mereka tidak sedikit-sedikit pakai roh, tapi otak bodoh. Die sind nicht einfach so mit Geist, aber nicht so intelligent sind. Nah, sudah mereka pintar. Nachdem die klug sind, Sekarang Raja Nebukadnezar dapat mimpi. jetzt König Nebukadnezar hat einen Traum bekommen. Terus Nebukadnezar tidak mau cerita mimpinya, Und er wollte aber seinen Traum nicht erzählen, tapi suruh kasih arti. aber er musste die Bedeutung wissen. Nah, bagaimana caranya? Woher? Tidak ada ilmu yang dipelajari oleh Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego yang bisa mengetahui mimpi itu apa. Es gibt keine Wissenschaft oder kein Wissen, die den Traum vorhersagen kann. Kalau Rongsan bisa tahu ada apa di dalam, Wenn ihr euch röntgen lassen, dann wisst ihr, was hier innerlich. tapi Rongsan sampai hari ini tidak bisa memeriksa saudara sedang pikir apa. Aber der Röntgen können nicht untersuchen, was ihr heute noch Tidak bisa. denkt. Betul? Stimmt? Nah, tetapi kemudian apa yang dilakukan oleh Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego? Aber was hatten Daniel, Shadrach, Meshach und Abednego? Mereka berdoa Die haben gebetet. dan Tuhan beritahu. Und Gott hat ihnen Mereka orang cerdas. die sind kluge. Mereka ditemukan 10 kali lebih cerdas daripada orang lain. Die anderen haben ihn gefunden 10-mal kluger als die anderen. Tapi mereka juga hidup dalam roh. Aber die leben auch im Geist. Jadi harus seimbang dua. Diese zwei müssen ein Gleichgewicht haben. Nah, silakannya adalah Die gefährliche ist, kalau di Indonesia in Indonesien, banyak orang kuliah nggak tamat, viele Leute gehen in die Uni, haben aber nie keinen Abschluss. jadi pegawai dipecat, Die Mitarbeiter wurde aber nah, gefeuert habis itu jadi pendeta. und dann werden die Pfarrer. Bisa dibayangkan mutunya. Könnt ihr denken, dass die den falschen Sekolah sudah bodoh ngajar, nah pinter. so eine Qualität die haben? Ja, Ya, sie itu yang aber terjadi. nicht lernen. Jadi Tuhan tetap memakai otak saudara, So, Gott nutzt weiterhin unser Gehirn. tidak menghilangkan daya analisa, daya pikir otak. Die haben das nicht gelöst, unser analytisches Denken. Jadi kalau orang ngomong Roh Kudus, pakai otak juga. Ini benar nggak? Wenn die Leute sagen, Heiliger Geist, muss dann immer auch nachdenken, stimmt das? Analisa pakai otak. Muss es analysieren mit eurem Gehirn. Jangan main amin. Nicht nur Amen sagen. Contohnya, Zum Beispiel, sekarang saudara berikan, bawa persembahan. hier, ihr müsst eure Opfergabe geben. Nanti Tuhan akan berkati saudara. Und Gott wird euch dann segnen. Semakin banyak kau beri, Je mehr du gibst, Tuhan akan tambah kepadamu. desto mehr wird ihr gegeben. Dan orang katakan amin. Dann die Leute sagen, Dan memberi. und geben. Saudara perhatikan, Seht ihr? kalau kita pintar, Wenn wir klug sind, kita mengerti dann versteht pelajaran dasar ilmu ekonomi. die
Grundwissen von Wissenschaft. Ilmu ekonomi. Ya. Wirtschaftswissenschaft. Ilmu ekonomi ajaran yang pertama adalah Wissenschaft lehrt uns, kalau orang penghasilannya kecil, maka sebagian besar akan dipakai untuk konsumsi, habis hanya dimakan. wenn jemand ein minimales Gehalt hat, dann die meisten davon gehen weg in Konsum. Habis dimakan, habis untuk sewa rumah, habis untuk semua, tidak ada sisa. Weg für Miete bezahlen, Essen und bleibt nicht. Tapi kalau orang penghasilannya besar, Aber wenn jemand viel Gehalt bekommt, hanya sebagian kecil untuk dimakan. dann gibt nur wenigen Teil davon zu essen. Sisanya dia bisa untuk investasi, untuk yang lain-lain. Der Rest kann er ja investieren oder was anderes benutzen. Jadi kalau jemaat bisa bawa uang banyak sebagai persembahan, So wenn die Gemeinde viel Geld einbringen kann, mereka pasti memang jadi tambah kaya. wenn die bestimmt reicher, Karena mereka punya uang lebih. denn die haben mehr am Konto, Contohnya, zum Beispiel. kalau dikatakan punya gaji 1.000 euro, Wenn ihr Gehalt von 1.000 Euro habt, sama punya gaji 10.000 euro, verglichen mit jemand, der 10.000 Euro Gehalt bekommt, mana yang akan uangnya tambah banyak setiap saat? wer hat mehr Geld am Ende? Yang 1.000 atau yang 10.000? Der 10 Euro oder 10.000 Euro? Pasti yang 10.000 kan? Bestimmt 10.000. Betul, karena yang 1.000 mungkin habis. Bayar ini, habis. Wenn die nur 1.000 Euro verdient, müssen ja hier und das alles bezahlen. Tapi yang 10.000 mungkin cuma habis 2.000, sisa 8.000. Aber der 10.000 Euro verdient, müssen vielleicht nur 2.000 bezahlen und kann er 8.000 sparen. Tiap bulan 8.000 bertambah. Und jeden Monat wächst sein Geld 8.000 oder 8.000 Euro. Jadi kalau bisa bawa lebih banyak. So er bringt das ja mehr ein. Kalau bisa beri lebih banyak, berarti kan dia memang lebih duitnya. Also wenn er mehr geben kann, das heißt ja, dass er mehr Geld hat. Jadi kalau bisa bertambah, Wenn er mehr hat, itu bukan mujizat. das ist kein Wunder. Saya tidak pernah ketemu pendeta yang bisa membuat orang miskin jadi kaya. Ich habe noch nie einen Fall getroffen, der aus armen Leuten, Gelandangan jadi pengusaha, saya belum pernah ketemu. von Straßenleuten zu einem Geschäftsmann, habe ich noch nie getroffen. Saya cuma ketemu yang mengaku bisa memperkaya pengusaha. Ich habe nur Leute getroffen, die meinten, sie können Geschäfte mit Männern reicher machen. Orang sudah punya usaha bisa tambah kaya, semua bisa. Coba yang gelandangan bisa tambah kaya. Wenn ihr schon ein Geschäft habt, dann könnt ihr reicher werden. Tapi orang percaya. Amin, amin. Karena mereka goblok. Aber die Indonesier glauben ja daran, Amen, Amen, weil sie wissen. Kita perlu belajar ilmu dunia. Wir müssen die weltliche Wissenschaft, Ilmu dunia tidak salah. es nicht Ilmu kedokteran, ilmu apa tidak salah. Medizinwissen, Pelajari setinggi-tingginya. ist nicht falsch, es muss mehr lernen. Tapi juga hidup benar. Aber wir müssen auch gerecht leben. Iya, Daniel bisa diangkat belajar apa? Daniel, was hat Daniel denn gelernt? Sampai diangkat di istana Nebukadnezar. Sodass er im Palast Nebukadnezar, Karena sesudah belajar, dia diuji kecerdasannya 10 kali orang lain. nachdem er gelehrt hat und die Prüfung bestanden hat, steht bestimmt, dass er 10-mal kluger ist als die anderen. Jadi ilmu pengetahuan dunia perlu. Das heißt, wir brauchen dieses Wissen. Ya, baik, kita lanjutkan. Wissen wir. Jadi kita tahu sekarang kenapa perlu jadi dewasa. Jetzt wissen wir, warum wir erwachsen sind. Ya, sejarah membuktikan gereja dipakai untuk kepentingan politik. Die Geschichte beweist, dass die Kirche wurde für politische Iya, Zwecke. itu yang terjadi. Das ist was passiert. Berapa bulan lalu kami buat seminar di salah satu kota Vor ein paar Monaten haben wir Seminare in einer Stadt untuk para hamba Tuhan. gemacht und für Gottesdiener. Di tengah-tengah seminar Mitten im Seminar ada 4 orang pendeta gab es 4 Prediger, yang meminta seminar diberhentikan dulu der verlangt hat, dass der Seminar karena ada calon bupati dan wakil bupati yang mau bicara. das Seminar erstmal fertig ist, weil der zukünftige Pendeta ini adalah pendukung salah satu calon. und dieser Pfarrer ist der Unterstützer von dieser Gouverneur. Jadi pendeta ini mengarahkan semua pendeta lain, beritahu jemaatmu pilih ini. Also dieser Pfarrer hat dann an alle anderen Pfarrer gesagt,
sagte dann in Gemeinde, er soll 10 hier wählen. Banyak pendeta karena mendapat sesuatu Und dieser Pfarrer, weil sie irgendwas bekommen haben, mengarahkan jemaatnya untuk memilih si A atau si B. sie haben die Gemeinde in die Richtung geführt, um den Kandidat zu wählen. Itu terjadi. Das ist das passiert. Baik, kita lanjutkan. Machen wir weiter. Kelicikan manusia menyesatkan, ayat 15. Vers 15. Iya. Lass uns aber wahrhaftig sein in der Liebe und wachsen in allen Stücken zu dem hin, der das Haupt ist, Christus. Ya, kita akan perhatikan ke sini ayat tentang kata kebenaran dan kasih. Hier sehen wir wahrhaftig sein in der Liebe, wahrhaftig sein und Liebe. Iya, kebenaran dan kasih. Wahrheit und Liebe. Dikatakan kita bertumbuh ke arah Kristus yang adalah kepala. In dem steht, wir wachsen in der Richtung von Christus, der das Haupt ist. Orang Kristen bertumbuh Ein Christen wächst, ketika mereka mulai bertumbuh, wenn die anfangen zu sesudah wachsen, mereka percaya Tuhan, nachdem die an Gott glauben, mereka mau aktif di gereja, sind die dann aktiv in der Kirche. mereka bertumbuhnya tidak ke arah Kristus, Die wachsen nicht in Richtung Christus, tapi ke arah idola mereka. aber zu deren Idol. Contohnya saya suka pendeta A. Zum Beispiel, ich mag den Pfarrer. Saya akan mengarahkan semua ke pendeta A. Dann richte ich alles ein zu dem Pfarrer. Apa kata pendeta A? Semua saya turuti. Was der Pfarrer A sagt, mache ich. Bukan Kristus. Nicht Christus. Orang pergi gereja Leute gehen in die Kirche, bukan karena ada mengasihi Tuhan, nicht weil die Gott lieben, tapi karena sakit hati atau jatuh hati. aber weil die gebrochenes Herz haben oder ein bekümmertes Herz haben. Contohnya, Zum Beispiel, kenapa orang pindah gereja? weswegen wechselt man die Kirche? Oh, mungkin senang sama musiknya di gereja di sana. Vielleicht macht er die Musik in der Kirche. Senang sama gedungnya. Vielleicht macht er das Gebäude. Senang sama pendeta. Vielleicht macht er der Pfarrer. Tidak ada hubungan dengan Tuhan. Es gibt keine Kenapa orang berhenti pindah dari satu gereja ke gereja lain? Bezug zu Christus. Kenapa dia tinggalkan gereja itu? Wieso wechselt man die Kirche? Mungkin dia sudah sakit hati di gereja itu. Vielleicht hat er ein Tidak ada hubungan dengan Kristus. gebrochenes Herz mit der Kirche. Semua kita seperti itu. Wir alle sind so. Besok kita akan belajar. Morgen werden wir lernen. Orang Israel melewati 5 padang gurun ketika mereka berjalan ke Kanaan. Die Israeliten haben durch 5 Wüsten gewandert. Yang pertama namanya padang gurun Sur. Der erste heißt Wüste Sur. Yang kedua Sin. Zweite Sin. Yang ketiga gurun Sinai. Die zweite ist Sinai. Yang keempat gurun Paran. Vierte Paran. Yang kelima gurun Zin. Die fünfte ist Wüste Sin. Besok kita akan belajar di situ. Morgen werden wir lernen. Ya, supaya kita mengerti apa? Kita sering tidak bertumbuh ke arah Tuhan. Oft wachsen wir nicht in die Richtung von Richtung. Pertumbuhan kita ke arah manusia. Die Richtung unserer Wachstum ist nach Menschen. Kita cocok dengan pengajarannya, kita ikut. Wir mögen die Lehrer, wir folgen ihm. Kita nggak senang sama pengajarannya, kita berhenti. Wir mögen seine Lehre nicht, wir. Yang kita ikuti siapa? Wer folgen wir? Manusia, Menschen. bukan Kristus. Nicht Christus. Kita tidak bertumbuh ke arah dia. Wir wachsen nicht in seine Richtung. Ya, saya tidak tahu kalau di Jerman, Ich weiß nicht, kalau di Indonesia, hier in Deutschland. kita ikut satu gereja. Aber in Indonesien gehen wir in einer Kirche. Pas kita ada di kota lain, Wenn wir in einer Stadt sind, kita kalau mau ibadah, kita mesti cari gereja yang satu sinode sama kita. müssen wir in eine Kirche gehen, die unter einem Dach mit unserer Kirche. Kita jarang mau pergi gereja yang beda sinode. Wir gehen auf selten zur Kirche, die unter einem anderen Dach. Karena kita merasa mungkin itu asik buat kita. Weil wir denken, das ist uns. Lihat di sini kembali. Hier Bertumbuh dalam segala hal ke arah Kristus yang adalah kepala. in allen Stücken wachsen zu Christus, der das Haupt ist. Jadi dalam pertumbuhan orang Kristen, So im Wachstum eines Christen, mereka mulai mencari idola-idola. wir fangen an, Idol zu finden. Pendeta A, B, C, D, E, F, G. Pfarrer A, B, C, D, E. Itu yang terjadi. Das ist das passiert. Bukan bertumbuh ke arah Kristus, Wir wachsen nicht in Richtung tapi ke arah manusia. aber Richtung Menschen. Kalau kita di Indonesia, Wenn wir in Indonesien, kalau kita dari gereja kecil, wenn wir in einer kleinen Kirche, kita kadang malu.
Wir schämen uns manchmal. Kalau kita jadi anggota jemaat gereja besar, Wenn wir ein Kirchenmitglied in eine große Kirche, kita rasa, oh saya dari gereja anu. Oh, gereja yang besar itu ya. ich gehe in die Kirche, oh, ich bin in die Kirche. Itu yang terjadi. Und das ist das passiert. Makanya banyak gereja-gereja kecil kemudian habis karena semua pindah ke gereja besar. Und deswegen sind die kleine Kirche dann am Ende, die machen die Kirche zu, weil die Gemeinde in eine größere Kirche gehen. Bukan karena gereja besar ada Tuhan dan gereja kecil tidak ada Tuhan. Und nicht, weil in der großen Kirche Gott gibt und in der kleineren Kirche nicht. Tapi alasannya bisa dijelaskan secara sosiologi. Aber Secara sosiologi. Alasannya mereka pindah karena lebih bangga kalau jadi jemaat gereja besar. aber die Ursache ist soziologische Sicht gesehen, weil die sind stolz, in einer großen Kirche zu sein, Padahal kita tidak bertumbuh. obwohl die wachsen nicht. Kita cuma jadi anggota selama-lamanya. Wir sind nur ein Kirchenmitglied. Tapi kita bangga. Aber wir haben Stolz. Das ist Stolz. Kita lihat kembali di sini. Gehen wir hier weiter. Bertumbuh ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala. Wachsen zu dem hin, der das Haupt. Jadi pertumbuhan yang benar tidak mencari idola, tapi mencari Kristus. Also das richtige Wachstum ist nicht Idol zu suchen, aber Christus zu suchen. Yang kedua, Zweitens, pertumbuhannya membuat dia menjadikan Kristus kepala. sein Wachstum macht, dass Christus das Haupt ist, Menjadi pemimpinnya. dass Christus ein Leiter ist. Banyak orang kelihatannya bertumbuh secara rohani. Viele Leute sehen so aus, als ob die geistlich wachsen, Tapi pertumbuhannya salah sehingga dia bukan menjadikan Kristus kepala. aber die haben ein falsches Wachstum, sodass sie Christus nicht als Haupt machen. Tapi dia tambah berani kepada Kristus, tambah berani perintah-perintah Kristus. Aber die sind Berani memerintah-merintah Kristus. die sind mutig, Befehle an Christus Befehle zu erteilen. Contohnya, Zum Beispiel, Tuhan saya sudah melayani engkau. Gott, ich habe dich gedient. Kirim jiwa lebih banyak. Sende bitte mehr Leute. Untuk apa jiwa lebih banyak kalau tidak didewasakan? Wofür denn mehr Leute, wenn die alle nicht erwachsen sind? Untuk apa murid lebih banyak kalau tidak dibuat jadi lebih pintar? Wozu denn mehr Jünger, wenn wir die Jünger nicht klüger machen? Makanya saya sering katakan, Deswegen sage ich oft, gereja cuman makam calon pahlawan. Kirche ist der Ort, wo man zukünftige Helden begraben. Kalau mereka dididik dengan benar, Wenn man die Leute richtig lehrt, mereka akan jadi orang-orang besar. dann werden wir großartige Leute. Tapi karena mereka tidak dididik, mereka tidak jadi apa-apa. Hanya jadi jemaat seumur hidup sampai mati. Aber weil die nicht gelehrt wurde, sind die ja nichts geworden, sondern einfach nur Gemeindemitglied. Alkitab katakan, Bibel sagt, orang yang tidak bekerja tidak boleh makan. die Leute, die nicht arbeiten, dürfen nicht essen. Dengan jelas seperti itu. So klipp und klar ist es. Kalau kita hanya datang ke gereja, duduk dengar, datang dengar, tidak kerjakan apa-apa, kita tidak berhak makan. Wenn wir in die Kirche gehen und sitzen und hören, nichts tun, Kita diajar melakukan sesuatu. uns wurde gelehrt, etwas zu tun. Bukan berita dari mimbar, hanya nanti Tuhan akan melakukan ini, akan beri mobil, beri rumah, beri jodoh. Tuhan yang kerja, kita yang tunggu. Die Nachricht vom Altar ist ja nur später wird Gott dir dies geben und Partner geben und das geben, wir wachsen aber nicht. Dan kita kemudian berharap kita terima upah. Und wir hoffen aber trotzdem, dass wir Belohnung bekommen. Banyak orang Kristen otaknya tidak normal. Die Christen sind nicht normal. Tuhan yang kerja, dia yang ingin diupah. Die Arbeit hat Gott gemacht und möchte aber trotzdem Belohnung haben. Yang kerjalah yang mendapat upah. Derjenige, der arbeitet, der bekommt auch Belohnung. Kita pergi gereja Wir kommen in die Kirche atau datang berdoa. oder wir kommen zu beten. Kita perintah Tuhan lakukan ini, lakukan itu. Wir erteilen Gott Befehle, Gott tut dies und tut das. Terus kita berharap kita yang diberkati. Und dann hoffen wir, dass wir gesegnet sind. Kita terima upahnya. Dass wir die Tuhan bilang, aku yang kerja, aku yang diupah dong. Und Gott sagte aber, ja, ich habe doch. Masa kau perintah aku kerja, aku yang upah kau. Du musst auch den Lohn bekommen. Ketika saudara bekerja di satu perusahaan, Wenn ihr in einer Firma arbeitet, saudara yang diperintah. die Befehle wurde euch gegeben. Karena saudara melakukan perintah, Und weil ihr diese Befehle umsetzt, saudara terima gaji. bekommt ihr Gehalt. Betul? Stimmt? Betul? Stimmt? Tapi kalau saudara memerintah, Aber wenn ihr die Befehle erteilt, saudara menggaji dia. du musst die Person bezahlen. Betul. Stimmt?
Kita memerintah Tuhan suruh ini itu, kita minta digaji, Tuhan bingung. Wir befehlen Gott, tu dies und das, aber wir haben halt trotzdem Gehalt bekommen. Tapi kita merasa tidak salah Tuhan. Und wir fühlen, ach, das ist ja, Tuhan bilang otaknya kacau. das ist ja nicht falsch, Gott. Und Gott sagt, ja, das ist aber nicht. Ya, kita lihat lagi. Hier sehen wir, Jadi pertumbuhan yang sehat menjadikan Kristus kepala. ein gesundes Wachstum macht das Christus das Hauptbild. Orang Kristen semakin bertumbuh, Je mehr ein Christen wächst, semakin taat. desto gehorsamer wird er. Semakin bertumbuh, semakin mudah diperintah oleh Tuhan. Je mehr wächst er, desto einfacher ist Gott, ihm Befehle zu geben. Itu tandanya. Und das ist das Zeichen. Kalau di Indonesia berbeda. In Indonesien ist aber anders. Kata bertumbuh Das Wort Wachstum itu selalu adalah urusannya dengan jumlah jemaat. hat immer damit zu tun, wie viele Gemeindemitglieder du hast. Tambah banyak jemaatnya itu namanya bertumbuh. Je mehr Gemeindemitglieder du hast, desto Masalah dewasa atau tidak ada urusan. ob Gemeinde erwachsen sind oder nicht, das ist Tuhan mengajar pertumbuhan adalah masalah mendewasakan. Gott sagt hier, das Wachstum hat mit Erwachsenen. Iblis tidak melarang, Den Teufel hat es nicht verbieten, tidak menghalangi hat es auch nicht verhindert. berapapun orang Kristen untuk berkumpul di satu gereja. Egal wie viele Christen die sich in einer Kirche versammeln. Selama pendetanya tidak mendewasakan mereka. Solange der Pfarrer sie nicht erwachsen sein. Karena kerajaan surga Denn Gottes Reich mengalami kerugian. leiden und Verlust. Kenapa? Wieso? Contohnya, Zum Beispiel di satu kota in einer Stadt ada 10 pemuda gibt 10 Jünger, yang mestinya menjadi pasukan khusus tentara. die von der Armee gebildet werden. Tapi kemudian mereka tidak dilatih Aber die sind nicht ausgebildet, dengan benar. nicht richtig ausgebildet. Sampai tua mereka tidak jadi apa-apa. Und bis zu seinem alten Tage sind die auch nicht. Siapa yang rugi? Negara. Wer leidet den Verlust? Die Regierung. Kerajaan Allah terlalu banyak rugi. Gottes Reich leidet zu viel an Verlust. Karena semua orang hanya dibuat tetap kekanak-kanakan. Denn zu viele Leute bleiben nur Kinder. Kita selalu berbicara tentang jumlah. Wir reden immer nur von Zahl, Tapi kita tidak pernah berbicara tentang kuasa. aber wir reden nie über die Macht. Alkitab katakan, Die Bibel sagt, kita tidak perlu banyak wir brauchen nicht eine viele secara Zahl jumlah. haben, Tetapi kita perlu kuasa. aber wir brauchen die Macht, Untuk mengatur Mesir, um Ägypten zu regieren, membuat Firaun jadi bawahan. um Pharao zu einem, Tuhan cuma butuh Yusuf. hat Gott einen Josef gebraucht. Tuhan tidak pakai bapaknya Yusuf, Gott hat nie Josefs Vater, Yakub, kakak-kakaknya Jakob oder seine untuk memerintah si Firaun. Pharao zu, Cukup satu orang saja. über Pharao zu regieren. Braucht nur eine Person. Tuhan tidak perlu pakai semua wanita di Israel Gott braucht nicht alle Frauen in Israel zu untuk merubah hati Ahasiweros. Ahasveros Herz zu ändern. Cukup satu Esther. Es reicht nur eine Esther. Kita sudah terlalu banyak orang Kristen tanpa kuasa. Es gibt so viele Christen ohne Macht. Dan kita terlalu sibuk terus-terusan hanya dengan jumlah. Und wir sind beschäftigt nur mit der Zahl. Iblis tidak melarang orang jadi Kristen. Ja, Teufel verhindert nicht, dass man nicht Christen Iblis tidak melarang orang jadi Kristen. Teufel verhindert nicht, dass man Penginjilan banyak orang percaya Yesus. Tapi iblis akan melarang orang bertumbuh untuk menghancurkan kerajaan iblis. Das Evangelium glauben viele an Gott, aber ein Teufel wird verhindert, dass Christen wachsen. Kalau dia cuma jadi Kristen dan datang tiap hari cuma bolak-balik gereja, iblis tenang. Weil ein Christen bleibt, ein Christen, die kommen jeden Tag in die Kirche und gehen, dann kommen die wieder und gehen, dann bleibt der Teufel ruhig. Tapi kalau mereka dilatih Aber wenn die ausgebildet werden, untuk menghancurkan pekerjaan iblis, um Teufels Werk zu zerstören, barulah iblis akan mulai menghalangi. dann fängt der Teufel an, das daran zu verhindern. Iblis tidak melarang saya pergi gereja 6 kali seminggu. Den Teufel hat mich nicht verhindert, 6-mal in der Woche in die Kirche zu gehen. Saya tak lakukan bertahun-tahun. Und ich habe das jahrelang gemacht. Tapi iblis menghalangi saya Aber der Teufel hat mich verhindert, untuk jadi hamba Tuhan. um Gottes Diener zu werden. Saudara perhatikan saat ini. Seht ihr das? Tuhan gak butuh banyak orang di Jerman. Gott braucht nicht viele Leute in Deutschland.
Tuhan hanya butuh satu orang. Gott braucht nur eine Person. Tapi orang itu bersedia melewati proses demi proses seperti Yusuf. Aber diese Person ist willig, Prozesse für Prozesse wie Josef zu erleben. Tidak perlu banyak orang. Wir brauchen nicht viele Leute. Tapi orang itu berfungsi. Aber solange die eine Person funktioniert, Daripada banyak orang tidak ada fungsi. besser als viele Leute, die ohne Funktion haben. Perhatikan di sini. Steht hier. Alkitab katakan, Liebe bertumbuh yang benar menjadikan Kristus kepala. und richtiges Wachstum macht das. Sekarang pertanyaannya, saudara pergi gereja, Jetzt ist die Frage, wenn ihr in die Kirche geht, saudara melayani, ja, dient, adakah semua atas perintah Kristus es ist alles Gottes Befehle atau perintah manusia? oder menschliche Befehle. Beberapa tahun lalu Vor ein paar Jahren di satu kota, in einer Stadt, saya turun dari pesawat, ich bin aus dem Flugzeug, saya dijemput beberapa orang pendeta. mehrere Fahrer hat mich dann geholt, Karena kami akan buat KKR di situ. denn wir wollen einen Gottesdienst erwecken. Kemudian pendeta-pendeta itu menemani saya untuk menginap di rumah satu anak Tuhan. Und dieser Pfarrer hat mich dann begleitet, um in einem im Haus Gotteskinder zu übernachten. Saya taruh koper saya, Und ich habe dann meinen Koffer gelassen, kemudian saya keluar kembali, dann bin ich wieder rausgegangen kemudian berbicara dengan hamba-hamba Tuhan. und dann habe ich mit dem Minister gesprochen. Sementara saya berbicara, Während ich rede, tiba-tiba Tuhan katakan, plötzlich sagte Gott, beritahu hambaku yang duduk di pojok itu. sagt zu meinem Diener, der da um die Ecke sitzt, Tempat pelayanannya bukan di kota ini. dein Dienst ist nicht in dieser Stadt. Dan saya katakan, maaf Bapak, saya tidak kenal Bapak. Und ich sagte zu ihm, Entschuldigung, ich kenne Sie nicht. Tapi Tuhan katakan kepada Bapak, Aber Gott sagt zu dir, pelayananmu bukan di kota ini. dein Dienst ist nicht in dieser Stadt. Kenapa engkau terus di kota ini? Wieso bleibst du denn in dieser Stadt? Dia diam, Er ist still geblieben. dia tidak ngomong apapun. Er hat nichts gesagt. Terus Tuhan, Roh Kudus lanjutkan lagi, Der Heilige Geist sagt weiter. beritahu dia, Sagt ihm, 2 tahun lalu sebenarnya dia harus keluar dari kota ini vor 2 Jahren sollte er eigentlich die Stadt verlassen, untuk ke kota lain. um in eine andere Stadt zu gehen. Kemudian barulah pendeta ini menjawab saya, Und dann hat er mir geantwortet, betul Pak, ja, das stimmt. 2 tahun lalu saya mesti pindah, Vor 2 Jahren musste er eigentlich membuka gereja baru. eine neue Kirche zu eröffnen, Tapi saya tidak mau, aber ich will nicht. karena di sini saya sudah punya gereja, Denn hier habe ich schon eine Kirche. sudah punya penghasilan tetap. Ich habe hier ein Einkommen. Tiap minggu ada ibadah, Jeden Sonntag gibt ada kolekte. es Opfergabe. Kalau saya pergi ke tempat yang itu, saya harus memulai lagi. Wenn ich dorthin gehe, dann muss ich wieder von vorne anfangen. Saudara perhatikan. Seht ihr hier? Menjadikan Kristus kepala. Ihr müsst Apa kata kepala? Christus zum Hauptmann. Was sagt der Haupt? Meine Berufung ist kein Hirte. Apa kata dia? Was hat er gesagt? Itu pertumbuhan. Das ist Wachstum. Saudara harus bertumbuh ke arah Kristus, bukan bertumbuh ke arah manusia. Ihr müsst wachsen ihr müsst in christliche Richtung wachsen und nicht in menschliche Richtung. Nanti baca di kitab Wahyu. Lest ihr später in der Offenbarung, 24 penatua mengelilingi tahta Kristus. 20 Älteste, die Tahta Kristus. Jadi 24 penatua mengelilingi. Gottes Thron umherlaufen. Di situ saudara dan saya belajar tentang sistem pemerintahannya Tuhan. Da lernen wir über das System der Regierung Gottes. Tidak ada tingkatan-tingkatannya. Es gibt keine Einstufung. Hanya kuasa gelap yang ada tingkatan. Die Einstufung gibt es nur bei Rasul Paulus, dunklen Macht. Rasul Paulus katakan ada penguasa udara, ada tingkatan-tingkatan. Apostel Paulus sagt, es gibt Herrscher der Himmel. Ada roh jahat, ada tingkatannya. Tapi kerajaan Allah Aber Gottes Reich? tidak. Nanti buka di kitab Wahyu. Nicht. Para penatua tidak ada satu yang di atas, satu di bawah, ada 3 lagi di bawahnya, 4 lagi di bawahnya. Semua mengelilingi tahta, posisi semua sama. Die Älteste, die sitzen nicht am 3. Stock und am 2. Stock noch ein paar Leute, aber die sitzen rings um Gottes Thron. Dari mana datangnya tingkatan di dalam gereja?
Woher kommt diese Einstufung in der Kirche? Kalau saudara suka baca Wenn ihr gerne liest, pengajaran Nikolaus die Lehre von Nikolaus, yang ada di kitab Wahyu. die in Offenbarung. Nikolauslah yang membuat gereja menjadi ada tingkatan yang tidak habis-habisnya. Nikolaus ist derjenige, der gemacht hat, dass in der Kirche gibt es diese Einstufung. Kita tidak bahas itu, tapi nanti ada waktu kita mungkin singgung sedikit. Wir besprechen nicht über die Sache, aber wenn später noch Zeit gibt, dann machen wir es. Iya, kita istirahat sebentar. Mungkin ada yang mau ke belakang dan lain-lain. Wir machen jetzt mal eine kurze Pause. Vielleicht möchte jemand 10 menit, ya ada 10 menit untuk istirahat. Mungkin mau minum apa. Kemudian kita akan lanjutkan. 10 Minuten Pause, dann machen wir weiter.